momento estamos en el ingreso al Parque Provincial Cruce Caballero. Tenemos 7 kilómetros de típica tierra misionera, colorada. La verdad que se ve bastante bien en este momento, así que veremos qué es lo que sucede durante el camino. Voy a grabar porque si no nadie me va a creer. Estábamos en el medio de Camundo, podíamos haber ido todo por ruta. No, el tigre tiene que ir a ver una reserva ecológica metida a 7 kilómetros de la ruta. Y como es reserva ecológica, teóricamente no tiene ninguna infraestructura el camino para llegar. Y así es, acá vamos. Hay barritos,